O, baeqc orn mienh muoz, ih hnoi taux doh naaic mbuo naaiv daaih gorngv douc waac liuz atv deix ndau wuov, jiex ndau wuov, hnyouv aqv, jiex mbuo zoux aqv, goux-daav hnaangx. Mv norm video naaiv jiez gorn muangx bueiv aengx gorngv diqv dien borqv jienv nyei hnoi wuov, gorngv gaengh nangc nzengc orqc bueiv. Aeqv, wuov, mv nangc clear nor. Bueiv gorngv nzunc ninh aengx gorngv daaih gauh paaiv mengh deix. Jiez gorn naaiv se muangx bueiv gorngv liuz njiec daaih caux domh nauz oc. Naaiv uv orn domh nauz liuz daaih taux naaiv mbuo nyaanh domh nauz liuz nqa'haav mangc ndau wuov mbenc goux-daav hnaangx. Laengz zingh mienh muoz, yie mbuo nzuonx daaih mv baac jangx taux mienh muoz mbuo ziex dauh gorngv yiem Taiv deic, Laauh deic, jangx camv nyei oc. Naaiv deix lui yaac yiem Taiv deic wuov, Janx-Lorqc dauh muoc bun daaih wuov. Laengz zingh camv oc. Yie naaiv mingh muangx gaax video, mangc gaax video oc, gorngv dorngx mingh. Jiex naaiv daaih baengh orn mienh muoz doic aac, ih hnoi nyei wuov 10 hlaax 14. Wuov hnoi maaih mienh muoz ninh mbuo gorngv taux yie gorngv wuov deix biei pin sou wuov, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv nangc bieqc hnyouv liuz yie aengx guinh nqaang daaih aengx gorngv gauh muonc deix dien oc. Liuz mbuo mangc haaix norm dorngx gorngv aengx gorngv daaih mv nangc wuov hiuv liuz nor yaac aengx gunv gorngv oc. Naaiv mbuo lunx nyei mienh nor mbuo daaih maiv nangc hiuv taux lorqc. Ninh mbuo gox deix se daaih hiuv nyei deix jauv naaiv daaih mv zeiz gorngv gorngv siang nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo naaiv mbuo gorngv taux mbuo buoqc zaangc nyei jauv hnangv oc. Gorngv taux mbuo loz-hnoi mbuo sipv mienv nyei jauv daaih, mbuo ei jienv mbuo nyei gouv-douh wuov daaih. Liuz yie aengx gorngv gauh mengh dorh daaih zorqv zoux buo nzomc, buo nzomc jauv mbuo cuotv seix daaih naaiv se aengx zuqc gorngv ndaauv deix dien nor, bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx oc. Naaiv mbuo cuotv seix daaih, mbuo domh mienh fai loz-hnoi mienh gorngv yiem lorqc hungh bun mbuo, yaac zeiz fai mbuo die maa bun mbuo. Naaiv mbuo naaiv se maaih nongx nyei jauv se maaih mbuo nyei siouc nyuonh, mbuo maaih fuqv-loqc, mbuo bun maaih, mbuo maaih hauh-guaang, bun mbuo maaih eix luoqc, bun mbuo maaih cong-mengh fai lienh liz, bun mbuo maaih kouv-zoih, bun mbuo maaih mbuo nyei fiem-fingx nongx nyei jauv, fai bun mbuo nyei banh zeic maaih longx fai mv nangc longx fai mbuo fiem-fingx se longx fai mv nangc longx. Mv deix naaiv dongh longx nyei gan mbuo buonv-sin daaih, mbuo cuotv seix daaix daaih nyei jauv. Mv deix naaic weic longx nyei jauv. Liuz aengx da'nyeic nyungc nor, aengx ninh mbuo aengx zeix daaih mv yaauc jauv bun mbuo, se maaih betc baaic fai maaih luoqc hoic fai maaih setv fai maaih juang fai maaih fangx-zong fangx-kaav fai maaih henh douc fai wuonh henx fai maaih fingx dauh daaih liouh linh mbuo, yietc hnyangx hlang yietc hnyangx aiv, haih maaih win maaih wangv gan jienv mbuo nyei. Mv deix naaiv dongh mv longx nyei jauv bun mbuo. Liuz lorz mbuo zeix daaih domh mienh diex maac yungz mbuo daaih longx, yaac aengx zeix mv deix waaic nyei jauv daaih gan jienv mbuo. Hnangv naaic, aengx maiv ginv jiex, mbuo cuotv seix daaih aengx yiem mbuo baamh gen mbuo hlo daaih, domh mienh diex maac dorh jienv mbuo hlo daaih, haih mingh haih daaih haih gorngv nyei haih nziaauc liuz, dongh mbuo nyei norm hnyouv, dongh mbuo norm nzuih, dongh mbuo jieqv buoz, dongh mbuo jieqv zaux, mv deix naaiv aengx cuoqv cuotv cin nzaangc baeqv nyatv nyei sic dauh daaih nyiex jienv mbuo buonv-sin. Hnangv mbuo hnyouv longx, mbuo hnyouv mv benx, mbuo hnyouv mbuo mingh hanc mienh, mbuo hnyouv nzorng mienh, hnyouv dongh mv zaqc, mv deix naaic zoux yietc norm sic dauh daaih an jienv mbuo nyei m'nqorngv, mbuo zuqc baengx guaih mingh hemx mienh fai mv gorngv longx taux mienh fai mbuo buoz-zaux nyei wuov mingh daix mienh mborqv mienh, zoux zaqc, mborqv gaeng mborqv gueiv buov, gorngv wuov lomc laanh mboux, laanh gaeng laanh gueiv zoux nyungc mv deix naaiv, naaiv mbuo yaangh gen, mbuo yaangh mienh, mbuo nyei buonv-sin zoux daaih nyei zuiz nimc an nzoih mbuo buonv-sin. Hnangv naaic mbuo yietc laanh mienh yiem lungh ndiev se maaih mv cing-nzengc nyei jauv. Aeqv, mv baac mv gunv loz-hnoi naaic nyei wuov faam-cing mbuo, ninh mbuo se daaih nzaanx mienh douc sai, gorngv bun faatv zunh njiec baamh gen daaih tengx mbuo gaeqv mv deix ปัญหา naaiv. Gorngv mbuo maaih setv, ninh mbuo yietc tengx mbuo zunh setv, maaih baaic zunh baaic, maaih nyei fingx douc mv yaauc, mbuo tengx mbuo fungx fingx zoux, mbuo cuotv seix daaih buangh jouh fai jaax, zuqc tengx jaax jouh, qiemx jouh, qiemx zaeqv nyungc tengx zoux, loz-hnoi mbuo ong-taaix daaih duqv ziex doic. Zoux gau naaiv juov faanv lungh ndiev deic-bung waaic liuz, mbuo za'naaic faeqv guangc nzengc, yaac mv taan taux deix jauv, mbuo yaac mv zoux taux naaic. Zoux gau ih zanc naaiv taux naaiv Meiv Guoqv daaih nyei wuov Tin-Hungh njiec daaih gorngv mbuox, zunh waac mbuox gorngv mbuo nyei guei-jei hei meih haic haaix nyungc gorqc nyei wuov guangc huaang nzengc aqv. Buatc mbuo mv fingx mienh hei jienv mingh, gorngv mv maaih gorn mv maaih baengx liuz ninh ziex nyungc hei meih. Liuz nor hnangv naaic, gorngv heuc liepc miuc daaih, mbuo oix zuqc aengx nzipc gorn nzipc guv, mbuo zuqc lorz nqaang mangc gaax maaih, hnangv gorngv maaih setv mbuo zuqc jaiv setv, maaih baaic mbuo zuqc tui nqoi tui baaic fai haaix nor mbuo zuqc zoux naaic. Liuz nor, mbuo ei jienv loz nor mbuo hnangv naaic zoux. Gorngv mbuo ei siang liuz ei naaiv Tin-Hungh, mbuo zuqc buov hung daaih tov siouc nyuonh, tov fuqv, tov loqc, tov hauh guaang, tov eix nduoqc, tov cong-mengh lienh liz nyungc duqv longx nyei jauv mbuo zuqc buov hung daaih tov. Mbuo zuqc zueiz jienv nimc ging. Ih ndorm naaiv haiz wuov nyei wuov wuonh nyaanh sai-diex ninh gorngv mbuo zuqc zueiz dinc. Ninh gorngv zueiz dinc, mbuo zueiz jienv gorngv nimc ging, nimc daaih zunh mv deix jauv. Liuz nor naaiv se hnangv naaic gorngv bun meih mbuo, dongh hnoi meih mbuo naaic daaih aengx huaav nyei wuov Laauh Guoqv wuov dauh fin-youz ninh gorngv taux ninh mbuo oix liepc horqc dorngh daaih, se mbuo dorh mv deix jauv naaiv zunh oc, njaaux jienv mingh. Liuz mangc gaax haaix norm dorngx meih mbuo haih nyei wuov tim duqv camv daaih tim camv. Naaiv ninh mbuo gorngv yietc joux daaih longc gorngv ziex joux se meih mbuo ganh bieqc hnyouv. Gorngv wuov njaaux liuz maaih haaix norm dorngx gorngv haih oix zuqc naaic taux yaac gunv tov daaih naaic oc. Mbuo lomh nzoih gorngv wuov ei jienv Tin-Hungh zoux nyei jauv, lomh nzoih gorngv laanh mbuox laanh, lomh nzoih laanh nyei wuov zunh jienv Tin-Hungh nyei waac mingh yiem lungh ndiev. Se laengz zingh mienh muoz-doic gorngv ei jienv ninh mbuo nyei singx zaangc nyei jauv zoux jienv mingh. Mbuo maaih norm hnoi maaih gitv, maaih norm hnoi mbuo maaih njoux. Laengz zingh oc mienh muoz-doic, yietc zungv baengh orn oc. Ok, ih hnoi se maaih ziangh hoc duqv gorngv deix buangh taux miuc gorx-youz yiem njiec, pa'ndaeng yiem njiec, wuov kunx mbong yiem njiec, hueix jaang lortc yiem njiec puix lekv. Yie mbuo duqv nzuonx daaih camv hnoi daaih mv duqv gorngv waac mingh buangh mbuo zuangx miuc gorx wuov fin-gorx fin-youz mbuo yiem njiec norm-norm miuc. Liuz naaiv se daaih mbuo diuh diuc daaih gunv buov nongx nyei daaih zoux jienv mingh. Liuz daaih ei jienv wuov fin-diex naaiv ei jienv mingh liuz naaiv mbuo daaih hnamv zaqc daax ninh daaih, mbuo yaac gengh daaih longc hnyouv, mbuo yaac gengh longc hnyouv zipv yie mbuo. Liuz yie mbuo yaac gengh daaih longc hnyouv haic, duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz, maaih fin duqv se daaih duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem njiec Taiv Laauv. Liuz mbuo yaac gengh maaih hnyouv zipv yie mbuo liuz naaiv, mbuo gengh daaih duqv Tin-Hungh nyei fuqv-loqc, weic zipv fuqv zipv loqc yaac se zeiz bieqc wuov ndau wuov. Liuz daaih mangc, oix zoux mangc mbuo aengx zoux jienv mingh, njaaux jienv mingh dongh deix wuov, longc wuonc njoux gorngv deix waac naaiv, oix mbuo njaaux jienv mingh. Naaiv mbuo daaih hoqc nyei mienh yaac daaih weih daaih siouc fuqv siouc loqc oc. Mbuo haaix dauh njaaux njiec yaac daaih maaih gong-daqv, maaih siouc nyuonh, maaih cong-mengh, maaih lienh liz, njaaux njiec bun ninh mbuo duqv wuov daaih hoqc nyei wuov deix daaih, ninh mbuo daaih hoqc, mv zeiz gorngv daaih hoqc diuh diuh, daaih muangx diuh diuh mv zeiz oc. Daaih hoqc mv baac mbuo daaih duqv fuqv duqv loqc, mbuo daaih zipv fuqv zipv loqc. Daaih naaic miuc naaic mbuo daaih gunv daaih muangx, gunv daaih muangx wuov haaix dauh njaaux nyei buonc yaac daaih maaih gong-daqv fih hnangv nyei. Liuz naaiv se daaih duqv laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem njiec Taiv Laauv yietc zuangx miuc naaic, haaix norm dorngx yaac se zeiz, da'faanh mbuo buov hung dorn yiem haaix yaac se daaih zeiz. Liuz nor aengx caux meih mbuo buov hung doix zuqc wuov, mbuo haiz jiepv zong njoux nquenc ni, haiz mv oix setv saeng mborqv, ninh mbuo oix doz-heix mborqv, mbuo buov hung yaac daaih tengx duqv nyei. Gorngv hnangv mbuo daaih oix sipv mienv yaac daaih sipv duqv nyei, daaih lorz mienh daaih tengx mbuo sipv mienv yaac daaih duqv nyei oc. Yie mbuo se taux naaiv daaih maaih hnyouv jangx mbuo dauh dauh camv nyei. Liuz ninh maiv haih gorngv wuov maaih hnyouv dorpc ziec mbuo en zingh mbuo ต้อนรับ yie mbuo diuc diuc ต้อนรับ duqv longx nyei liuz nor, maiv nyungc dapc ziex mbuo yiem zingh. Liuz kungx waac buang taux bun mbuo yiem njiec Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, dauh dauh maaih fing maaih sokv ziux, kuv fing kuv sokv ziux, Tin-Hungh bun jienv njang fing njang sokv ziux jienv meih mbuo ndamc zinh nziouv muangx haaix bung haaix louc yaac cing-gitv baeqv diuc baengh orn, zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc maiv cai maiv doix nyei mienh se daaih cui nzuonx wuov inh njang yietv doix luangh fongc yietv zorng bun ninh dauh dauh bun ninh wuov maaih cong-mengh. Wuov nunc hnyangx nyei mienh bun ninh wuov kauv sou kauv nzaangc bun ninh cong-mengh lienh liz, doqc sou yaac duqv, kauv jien yaac duqv, kauv jien jien-douh daaih nzie, kauv zeqv zeqc weic daaih houc jienv meih mbuo dauh dauh bun ninh cing-gitv baengh orn. Yie naaiv se gorngv deix hiuv naaiv ndaangc, dingc hnoi daaih aengx buangh jiex orqc. Laengz zingh oc. Baengh orn. Jiex naaiv daaih ih hnoi se maaih ziangh hoc nyei. Liuz mbuo mienh nyei naaiv zih hlaax, mbuo se gorngv wuov 14 aqv ih ndorm aac. Se gorngv deix jiex naaiv ih ndorm se duqv tengx Tin-Hungh mbuo mbenc hnaangx nqo haaix bun mbuo yietc zungv jaa-fin, yietc zungv mbuo ong-taaix duqv nyanc nyei naaiv. Liuz norm video se yie gorngv diqv dien an jienv naaiv bun taux mbuo yietc zungv fun-faqv naamh nyouz. Aeqv, gorngv daaih liuz aeqv, bun taux huaav mbuo se-gorx doic mbuo yiem huaav, goiv duqv buo biei norm miuc se an jienv huaav bun mbuo. Liuz ih ndorm yie se aengx tengx Tin-Hungh mbuo aengx douc deix waac an jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, aeqv, dauh dauh se daaih gorngv ei jienv ninh mbuo nyei zienh singx nyei jauv, m'daaih buv youc mbuo oc, mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Liuz gorngv daaih, naaiv nyei jauv, Tin-Hungh mbuo jauv, yie se gorngv diqv dien. Yie mbuo koi duqv norm wuic naaiv yiem wuov Koiv-Hungh mbuo nyei, feix koiv luangh hungh, Koiv-Hungh mbuo nyei biauv, liuz ninh mbuo dinc naaic. Ninh mbuo bungx wuom, bungx wuom daaih yiem ga'naaiv zorng faaux naaic nzengc mbuo nyei koiv-dinc naaic ga'ndiev naaic se maaih i buo njuotv zorng oc. Buo njuotv zorng naaic mbuo bungx wuom naaic yiem ga'naaiv naaic zorng naaic, ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic hnangv nor. Mv duqv mbiaangx mbuo naaiv gu'nguaaic baamh gen nyei zorng fai maiv mbiaangx aqv, yie se maiv hiuv. Yie buatc ga'ndiev ninh mbuo dinc hnangv nor. Ninh mbuo qongx daaih bun mbuo nyei jauv. Yie se gorngv deix jienv naaiv dongh wuov mbuo mienh nyei saeng-ziepc wuov norm. Yie se gorngv deix jienv naaiv yie mbuo duqv buatc nyei jauv. Gorngv daaih jienv naaiv norm video. Koi taux Koiv-Hungh mbuo nyei jauv, ninh mbuo gorngv nyei jauv hnangv nor, haih bungx wuom yiemx faaux. Liuz maaih Tin-Hungh mbuo jauv, ninh mbuo nor se daaih gorngv taux mbuo naaiv baamh gen. Ninh mbuo ih hnyangx naaiv ninh mbuo haih bungx douz njiec, mbuo naaiv nyutc douz naaiv, yie gorngv wuov daaih wuov mbuo buatc douz cuotv wuov. Hnangv haaix yaac haih jiex douz nyei. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv wuom yaac haih nqaai mbuo baamh gen. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv daaih wuom haih faix njiec aqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo naaiv yietc zungv mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz gorngv taux maaih baengc nyei jauv, baengc nyei jauv naaiv ninh mbuo daaih mv haih gaengh haih siou siepv oc. Mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh oix zuqc ei jienv, mingh haaix ndau mbuo zuqc gengh se zuqc buov liuz hung, mbuox nzoih ging nzoih Tin-Hungh mbuo nyei jauv. Daaih haih goux duqv mbuo baeqc fingx nyei baeqc wuonh baengc nyei jauv hnangv nor. Daaih mbuo mv gaengh siou naaiv ninh mbuo daaih gorngv yienc lokv nyei jauv, sorn mbuo naaiv baamh gen nyei jauv. Zuqc naaiv ih ndorm gorngv taux nyei baengc, yie mbuo naaiv dongh mbuo 14 ih ndorm, ninh mbuo gorngv daaih bun mbuo, mienh naaiv nziaamv haih nqaai, nyutc dauh ninh nyutc zoux ziux daaih, ziux njiec mbuo ziangh dauh mienh naaiv nziaamv haih nqaai nyei. Yie se gorngv bun mbuo hnangv naaiv. Hnangv haaix mbuo yaac, yie mv zeiz gorngv heuc mbuo oix zuqc ei yie. Naaiv mv zeiz oc. Naaiv yie se buatc nyei jauv gorngv daaih bun mbuo hnangv nor. Mbuo naaiv nyutc douz ziux mbuo naaiv nyutc mbuo nyei nziaamv haih nqaai. Ninh gorngv mv nzunc naaiv yie naaiv mingh hnangv nor. Ninh mbuo yienc lokv nyei jauv naaic maaih hnangv nor. Mbuo naaiv baamh gen haih coux lunc mbuo naaiv ga'ndiev mbuo naaiv ziouh dingh naaiv. Gu'nguaaic yie buatc wuov mouc jauv mouc naaic ninh mbuo maaih baengh wuov ninh mbuo nyei hungh baeng nyei naaic, faanv nyei naaic, njaaux baeng nyei naaic, baeng maanh. Mv daaih hnangv ga'ndiev mbuo baamh gen nor oc, taux haanz nyei jauv naaic ninh mbuo mienv nyei jauv. Hnangv nor naaic ninh mbuo gorngv wuov yiemh gen nyei mienv faanv, yaangh gen yaac haih faanv hnangv nor. Se duqv buatc nyei jauv zunh deix daaih bun jienv mbuo. Hnangv haaix yaac daaih faanv nyei, mbuo naaiv baamh gen naaiv, yaangh gen naaiv hnangv nor, baeng maanh hnangv nor. Duqv buatc liuz, Tin-Hungh gorngv mbuox taux fun-faqv, nor mbuo maaih ngaan maaih dorngx haih mingh nziaauc dorngx camv nyei jauv. Ninh haih maaih mienh bieqc, haih maaih janx-mienv bieqc daaih haih zoux waaic bun mbuo nyei jauv naaic. Ninh gorngv hnangv nor, naaic lungh zaangc bun bieqc daaih dauh mienh nyei sin-sei naaic ninh mv hiuv duqv nyungc, mv hiuv duqv gorx-youz yaac mv hiuv ninh la'guaih zoux jienv mingh zoux waaic nyei jauv bun mbuo. Hnangv yie se gorngv hnangv naaiv, mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo dauh dauh oix zuqc diem ninh fun-faqv nyei jauv, oix zuqc mbungh jienv nyei. Hnangv nor, mv daaih siou liouh duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haaix dauh mv eix deix yaac mv benx nyungc. Yie se daaih dau yie buatc nyei jauv, aengx gorngv daaih zunh daaih bun mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi aengx gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei jauv, aengx gorngv daaih ninh mbuo maaih dauh ong naaiv se daaih oix heuc Tin-Hungh naaiv njiec daaih njoux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz Tin-Hungh duqv njiec daaih caux jienv mbuo naaiv baamh gen naaiv, naaiv ninh mbuo yaac tengx nyutc daaix lingh hungh zoux gong lauh haic aqv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh mbuo zoux daaih ziex doic, ninh mbuo zoux daaih kouv haic aqv. Zanc naaiv ninh mbuo nyutc daaix hungh, dorh ninh mbuo saiv qaqv naaiv lauh haic aqv, dorh ninh mbuo zunc daaih lauh aqv, zoux gong tengx nyutc daaix hungh zoux gong lauh aqv nor. Ih zanc ninh mbuo paaiv daaih bun Tin-Hungh, bun naaiv lueic zouv hungh, bun singx zouv luangh hungh hnangv nor, bun Tin-Hungh goux jienv hnangv nor gan Tin-Hungh yietc jauv mingh. Hnangv gorngv mbuo buangh zuqc nziaaux hlo ni, mbuo mingh haaix ndau zuqc heuc, heuc daaih naaiv deix hungh liuz, mbuox Tin-Hungh liuz nzuonx daaih mbuo zuqc buov hung hnangv nor oc. Se buatc nyei jauv hnangv naaiv se daaih gorngv deix nziaaux nyei jauv, yiem naaiv mingh haih hlo nyei jauv naaic hnangv nor. Liuz aengx gorngv daaih, liuz nzunc hnoi aengx gorngv taux mbuo koi miuc nyei jauv. Liuz gorngv daaih bun hmuangv mbuo fun-faqv, mbuo gorngv hmuangv mbuo se-gorx doic yietc zungv, aengx koi duqv buo biei norm miuc yiem hmuangv bun mbuo. Hnoi yaac mv duqv gorngv deix muonc deix bun mbuo. Yiem naaiv mingh aengx mbuo maaih miuc nyei jauv oc, koi daaih bun jienv meih mbuo. Tin-Hungh njiec daaih buv youc jienv mbuo se-gorx doic liuz, wuov nzunc hnoi mienh gorngv mbuo ga'ndiev, mbuo bietv naaiv mienh gorngv lungh guon faatv, mbuo yaac mv haih ndongc naaic mbuo lungh zaangc nyei faatv. Hnangv meih mbuo bietv njiec daaih bun jienv mbuo liuz, mbuo haih zoux haaix nyungc aqv, mbuo zoux maaih sitv zoux duqv nzengc oc. Mv zuqc gorngv mbuo zuqc aengx bietv yiemc haaix nyungc faatv aqv. Hnangv mbuo haih maaih mv naaiv lungh zaangc nyei Tin-Hungh faatv liuz, mbuo daaih zoux duqv. Mienh gorngv maaih naaiv faam-mueic faatv, Tin-Hungh mbuo faatv bun jienv mbuo. Liuz nzunc hnoi mbuo se-gorx doic naaic daaih bietv duqv maaih yiem naaic miuc liuz, gorngv deic-bung mienh ni maaih zei maaih naanc, mbuo yaac njoux duqv ninh mbuo, tengx duqv ninh mbuo oc. Yie se gorngv jienv naaiv bun mbuo deix biei norm miuc oc. Yie mv deqv mbuo mbuox, mv deqv haaix dauh aqv. Se daaih gorngv duqv mbuo deix biei norm miuc naaic, mbuo se-gorx doic yietc zungv, mbuo fin-dorc, mbuo yietc zungv fin-nziex mbuo, mbuo daaih bun jienv meih mbuo yietc zungv liuz, mbuo daaih njoux duqv mienh maanh aqv. Liuz ei jienv Tin-Hungh, liuz buov jienv hung, liuz nzunc hnoi mbuo daaih gorngv haaix dauh maaih zei maaih naanc ni, mbuo haaix dauh gorngv maaih henh douc ni, mbuo oix fungx henx ni, yaac daaih mingh wuov miuc fungx. Mbuo haiz mv henv ni, yaac heuc ninh mbuo miuc-ziouv tengx jienv mbuo fungx, tengx jienv mbuo gorngv deix jauv naaiv. Liuz gorngv mbenc daaih liuz hnangv nor zoux bun jienv mbuo. Liuz ninh mbuo yaac gorngv wuov maaih lamh kaux, ninh mbuo yaac za'gengh maaih daaih taux daauh ninh mbuo yaac mbuo njoux duqv ninh mbuo. Gorngv hnangv yie mv bung, yie se daaih gorngv hnangv zorc duqv camv dauh aqv lorqc. Yiem naaiv mingh yie daaih oix zuqc maaih fangx nyei. Hnangv mbuo mv bung mbuo zorc mv baac mbuo zuqc maaih fangx naetv nzoih hnangv nor. Hnangv yie mv bung mv baac yie daaih zuqc siou jienv haaix dauh gorngv ni ga'hlen haaix dauh mienh muoz doic fun-faqv naamh nyouz, haaix daaih kaux oix bangc taux kaux Tin-Hungh. Liuz oix zuqc bun ninh nyei fangx, bun jienv ninh nyei gorngv mbuox, ninh benx hnyungv baengc yaac oix zuqc faaux jienv sou, faaux jienv naetv jienv hnangv nor. Mbuo za'gengh zorc duqv lungh zaangc, zorc duqv ninh mbuo hnangv nor oc. Yie se gorngv bun mbuo se-gorx doic yietc zungv, mbuo mv bung yiem mv bung deix biei norm miuc mbuo yietc zungv zorc mienh nyei jauv. Yiem naaiv mingh mbuo buov hung yaac daaih buov jienv zorc jienv gorngv haaix dauh maaih nyungc ni, haiz kaux taux mbuo yaac tengx duqv ninh mbuo hnangv nor oc. Faatv mbuo yaac daaih bietv duqv maaih nzoih aqv. Lungh zaangc faatv mbuo daaih nzoih yiem naaic miuc dorngh. Se gorngv jienv bun jienv meih mbuo, Tin-Hungh njiec daaih goux jienv mbuo, mienh maanh baeqc fingx goux jienv mbuo. Liuz mbuo maaih nyungc ni, maaih nyungc zei, maaih nyungc naanc, mbuo kaux taux ninh, ninh daaih zuqc kaux mbuo, tengx taux njoux taux duqv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun taux mbuo. Liuz yie aengx gorngv taux wuov haav Janx-Laauv deic-bung wuov dauh se-gorx, aengx gorngv daaih ninh wuov hnoi mienh gorngv, ninh mbuo se gorngv taux ninh oix capv ninh nyei miuc dorngh jiex maengx, aengx koi horc naaic, meih koi duqv nyei oc se-gorx aac, mv deix jauv. Liuz ih hnoi aengx yie mbuo dorh hnangv Tin-Hungh ih hnoi aengx gorngv taux mv deix jauv. Aengx dangh aengx yie se da'hnangv naaiv gorngv mbuo se-gorx mbuo, yie mbuo zuqc, aengx yie zuqc fungx deix mienh nyei mbuox bun nzoih meih mbuo. Aengx mbuo deix biei norm miuc zuqc naetv nzoih mv deix 18 dauh mienh nyei mbuox. Haaix dauh heuc nyungc cih ziev, haaix dauh heuc nyungc, aengx dongh mbuo zanc deix mbuox naaiv naetv nzoih. Mv deix mbuox naaiv ninh mbuo aengx dorh daaih, aengx faaux taux guaax nyunc daaix lingh hungh mbuo, faaux guaax tin-dorngh, tin-zou dinc nzoih maaih nzoih mbuox oc. Aengx meih mbuo aengx maaih zei maaih naanc mv baac mbuo yietv sing mv deix mienh nyei mbuox liuz, wuov nzunc hnoi daaih goux duqv mbuo yietc zungv hnangv nor ninh gorngv nyei jauv. Wuov nzunc hnoi mbuo aengx ขยาย miuc duqv cuotv duqv, aengx duqv zanc mv deix weic zuqc duqv zanc mv deix fin-mienh, aengx 18 dauh fin-mienh naaiv ninh mbuo koi mv deix miuc daaih bun jienv mbuo. Aengx mbuo yietv sing maaih haaix dauh heuc nyungc naaiv mbuo yietv sing. Liuz yie mbuo aengx dorc mingh duqv, wuov nzunc hnoi nor mbuo dorh daaih hungh louh saaiv ni, mbuo aengx dorh mingh ขยาย duqv jiex mingh bun mienh dieh dauh ninh mbuo gu'liepc duqv miuc wuov oc. Gorngv ninh mbuo liepc mv duqv miuc nor, ninh mbuo yiem biauv aqv, mbuo mv dorh mv duqv, mv maaih miuc liuz nor, mbuo dorh mv duqv hungh loz saaiv bun mienh. Gorngv hnangv ninh mbuo liepc duqv miuc ni, yie mingh mv taux, yie mbuo naaiv gorn zaangc mingh mv taux, mbuo mingh duqv nyei, dueiv zaangc mbuo mingh duqv nyei. Mv baac mbuo daaih gorngv dongh norm naaic mbuo dorh mingh bun mienh, ninh mbuo maaih miuc, mbuo mingh tengx ninh mbuo koi miuc, mbuo koi duqv aqv. Hnangv nor, fatv mbuo yaac daaih maaih aqv, maaih nzoih doz mbuo yaac maaih aqv. Yie se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo sai-gorx doic, bun yietc zungv bun mbuo fin-doic yietc zungv mbuo yiem huaav hnangv nor, yiem miuc nyei jauv. Gorngv daaih liuz wuov nzunc mbuo gorngv wuov dauh sai-gorx ninh gorngv ninh oix capv ninh nyei miuc yiem cuotv naaic zoux horqc dorngh njaamz deix sou jauv. Naaic gong-daqv yaac nongx oc, sai-gorx meih gorngv deix jauv naaic gong-daqv yaac nongx aqv. Mbuo capv duqv yiem naaic benx horqc dorngh, njaaux duqv daaih goiv liouh siou liouh mbuo nyei dongh zei heh douh, siou liouh mbuo nyei zorng-zuqv mbuo mienh fingx, mbuo mienh maanh baeqc fingx nyei zorng-zuqv nyei ga'naaiv. Yiem daaih yiem norm miuc, nzunc hnoi mbuo taux naaic mbuo yaac maaih daaih zorng-zuqv. Haaix dauh mbuo gorngv mbuo mbiuv mbuo mienh fingx hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv sai-gorx doic mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz mv deix jauv naaic mbuo liepc duqv oc, mbuo gunv zueiz jienv mingh hnangv nor zoux jienv mingh aqv. Mbuo gorngv capv miuc, mbuo yiem miuc hnangv nor mbuo yaac capv duqv, yaac daaih zoux duqv jangv jienv mingh hnangv nor mv benx nyungc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun meih sai-gorx yiem huaav Janx-Laauv wuov, yiem huaav ຫ້ວຍເຫຼັກ wuov, se gorngv deix daaih dorpc mv dauh sai-gorx nyei jauv, bun taux sai-gorx meih. Wuov hnoi yie se haiz meih atv jienv waac daaih nyei lorqc, se wuov ndorm mv baac yie duqv aengx caux meih gorngv i ziex joux, mv baac se mv duqv gorngv muonc dien bun sai-gorx doic meih duqv hiuv. Liuz mv nzunc naaiv yie se duqv gorngv diqv dien jienv naaiv bun meih sai-gorx doic duqv hiuv liuz, meih oix zoux nyungc meih zoux duqv. Gorngv hnangv ninh mbuo zorc mienh ni, maaih mienh maaih zei maaih naanc kaux taux meih, meih yaac njoux duqv ninh mbuo oc. Hnangv nor, yiem naaiv mingh meih liepc duqv horqc dorngh daaih, aengx njaaux jienv meih nyei fun-faqv naamh nyouz yiem go yiem fatv ninh mbuo daaih taux, daaih njoux taux ninh mbuo yaac daaih nongx aqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv, zunh hnoi meih liepc duqv norm mienh gorngv horqc dorngh, dorh mv deix waac zunh jienv mingh, meih yaac duqv yietc norm gong-daqv. Mienh gorngv zunh duqv jiex, yietc dauh duqv yietc norm zeqc-buonc. Dauh dauh ei jienv ninh mbuo, mbuo yaac gorngv wuov meih njoux duqv ninh mbuo mienh maanh baeqc fingx, yaac daaih duqv gong-daqv nongx hnangv nor. Mv gunv mbuo, mv gunv m'sieqv, mv gunv m'jangc oc, jauv nyei jauv yie se deix ninh mbuo zunh daaih jienv naaiv bun mbuo koi doz. Mienh gorngv lungh zaangc koi doz, buv youc mbuo zeiv-fun. Meih mbuo zuangx mienh hnamv mbuo yietc zungv 12 fingx, mbuo dauh dauh hnamv. Mbuo naaiv baamh gen yaac mv gaengh haiz jiex mienh gorngv Tin-Hungh miuc yiem ga'ndiev mbuo baamh gen lungh zaangc nyei miuc. Mv nzunc nor mbuo duqv lungh zaangc nyei miuc yiem mbuo naaiv ga'ndiev baamh gen hnangv nor. Mbuo maaih lungh zaangc nyei doz, lungh ndiev yienc, m'daaih yienc mv zuqc mbuo baamh mienh. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Haaix dauh oix sienx se daaih ei jienv, mv sienx yaac mv benx nyungc. Yie se daaih gorngv taux daaih naaiv deix jauv, gorngv daaih bun wuov sai-gorx doic mbuo yietc zungv, biei norm miuc nyei sai-gorx yietc zungv mbuo dauh dauh duqv haiz liuz, meih mbuo ei jienv naaiv nyei jauv hnangv nor. Haaix norm dorngx ni benx zuqc gorngv meih mbuo mv hiuv ni nor, oix qiemx naaic, mbuo gunv daaih naaic, naaic gorngv korv taux yie mv haiz, mbuo atv jienv, maaih norm hnoi yie corc haiz aqv. Hnangv nor, se daaih gorngv deix jienv naaiv nyei fun naaiv se benx zuqc hnangv gorngv hnangv mbuo naaiv mienh korv daaih camv, benx zuqc ninh maiv bieqc, maaih nzunc baav ninh mv bieqc yie mbuo fun buangv jiex ndaangc mingh. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo sai-gorx doic, mv zeiz gorngv mv duqv zorqv mbuo fun nor, mbuo atv jienv oc, atv jienv yie deix dangh yie haiz liuz yie dorpc daaih nqaang mbuo. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo sai-gorx doic duqv hiuv. Liuz gorngv miuc dauh nyei jauv yaac se daaih zungv buang gitv mbuo dauh dauh baengh orn yietc zungv mbuo, yie mbuo Tin-Hungh mbuo yietc zungv yaac gorngv wuov buatc mbuo fun-faqv naamh nyouz, liepc daaih miuc-dorngh yaac buatc mbuo za'gengh longc hnyouv. Yie naaiv mingh yaac daaih gorngv wuov buv youc jienv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv yienc lungh ndiev nyei jauv, mv bun mbuo gorngv fun-faqv dauh dauh bieqc naaic miuc nyei jauv yaac mv bun yienc duqv zuqc mbuo yietc zungv 12 fingx, buv youc mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh baengh orn. Jiex liuz, jiex naaiv mbuo cuotv sienh ninh sienh hnyangx aqv. Liuz mbuo yietc zungv aengx jiex liuz sienh ninh sienh fuix, aengx jiex liuz gorngv wuov loz ninh loz hnyangx mv gitv ih hnyangx ndapv bieqc sienh ninh sienh fuix, bun mbuo dauh dauh wangc oc. Dauh dauh bun mbuo gorngv wuov huaax wuonh huaax mbaeqv gorqv nyienh buonv-sin dauh zaangc, nunc hnyangx kuaax zei, huaax hungh buoqc mouz dimv wuonh dimv mbaeqv, Tin-Hungh dimv zingx zien wuonh zien mbaeqv fuoqv faaux meih mbuo gorqv nyienh buonv-sin dauh zaangc. Dauh dauh maaih Tin-Hungh fingx-soqv ziux jienv, maaih kuv fing zien fing zien doz yaac ziux nzoih, maaih nyutc daaix lingh hungh ziuh njang ziux jienv mbuo buonv-sin dauh zaangc dauh dauh buv youc, dauh dauh cingv gitv dauh dauh baengh orn cuotv sienh ninh sienh fuix, domh gitv domh leic yaac bun nzoih meih mbuo sai-gorx doic yietc zungv, meih mbuo hmuangv doic yietc zungv yiem naaic miuc mv gunv mbuo fun-faqv naamh nyouz, yiem haaix ndau dauh dauh gorngv wuov buov hung, dauh dauh saeng-zong nzipc zouv yiem naaiv mingh dauh dauh cuotv sienh ninh sienh fuix, dauh dauh domh gorngv wuov dauh dauh duqv wuov duqv fing duqv soqv, Tin-Hungh nyei fingx-soqv ziux nzoih oc. Buv youc mbuo dauh dauh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh baengh orn oc. Yiem naaiv mingh dauh dauh ginv dauh dauh nor. Mienh muoz, ih hnoi daaih mbenc gorx daav hnaangx mienh camv nyei oc. Mv daaih wuov deix wuov dieh nzunc daaih oc. Camv nyei, wuov deix deix nyei naaiv. Ndamv lai, lai yaac kuv maaih ziex nyungc, duqv daaih huonh huon nyei. Deix kuv loh. Mbiec yaac maaih. Huon huon nyei oc. Funx jienv buonc nyei naaiv, domh mienh gaax. Dieh norm Saturday daaih oc, domh mienh nyei birthday. Jangx jienv lov mienh muoz aac, mangc liuz naaiv dongh mv daaih deix wuov, dieh norm Saturday oc. Maaih ziex baan oc. Deix naaiv camv lai oc. Dongh hmei ceix deix dangh. Jienv maaih, maaih yietc baan. Mienh mbuo yaac buov hung, mingh huaav norm dorngx, mv deix ninh mbuo mbenc, mbenc naaiv. O, ndaauv nyei. Baeng duqv buo biei kang dieh ndaauv camv nyei. Mienh camv deix lorqc, ih hnoi mv baac mienh muoz duqv yaauc nyei oc. Benx kungx daqv hnaangx mienh muoz aac. Baby yaac daaih wuov. Hello baby. Ninh mbuo deix dengv ndamv lai. Hnangv naaiv, dangh dorh nauz mbuo daaih zueiz jienv ndau. Naaiv camv nyungc nyungc mienh muoz, mbenc bun mbuo nyei ong-taaix. Jaa-fin ziex dauh ih hnoi ninh mbuo daaih naaiv nyanc. Miangh, miangh naaiv wuov, miangh lapv ih norm ตำแหน่ง mv loh, miangh ninh daaih mbenc dieh, mbenc dieh mbenc hnaangx. Ndorm cuotv ka'ndau daaih jangv daaih miangh naaiv, miangh. Ndau maaih nyungc ziux jienv naaic, ok nyei mienh muoz ih hnoi. Naaiv mbenc gorqv daav hnaangx. Ndorm cuotv ka'ndau nor ganh maaih nyungc naaiv, namx haic zeiz siec mienh muoz orqc, gorx orqc. Ih hnoi ok nyei. Juangv ganh nyei. Maaih nyungc cuotv juangv, juangv deix lorqc mv baac hitv ok nyei. Mangc gaax mienh muoz, laih nqungc yaac maaih hungx huon nyei jorm gorn nor hoc aqv. Nyanc duqv nor hoc nor jorm deix dapv bieqc, deix wuov. Ganh mbouh yaac maaih mangc gaax. Laih sui yaac maaih, hnyouv yaac maaih. O, da'bouc yaac maaih, da'mbiec yaac maaih. Dorc ninh tauv gorx muonc wuov, gen ndortv nyei wuov. Da'buo jienv nyei, za'gengh buo jienv nyei, gaengh ziangx. Mv bung naaiv tauv ndau wuov. Hnangv jangx mbiauh sui nor, zeiz nyei oc, mbiauh sui kuv hoz mienh muoz ga'naaiv. Mbiauh sui. Ndaamv liuz aengx ndaamv, ndaamv liuz aengx ndaamv, fanh mbouh nguaaiv yangh nyei. Kuv hoz, fanh nyomv, fanh nyomv heuc, fanh mbouh yaac heuc, fanh mbiaah yaac heuc, haaix nyungc yaac heuc nzengc aqv. Ih hnoi miangh nyei, ndau wuov nqa'biou nzueic niaa, faix nyei. Yaac lorz miangh. Aav lamh deix mbenc, aav lamh deix ziangx loh mienh muoz, mbenc norm dorngx. O, yaac, yaac. Naaiv corc gaengh ziangx oc mienh muoz. Ih hnoi mbuo daaih deix gengh miss out a lot mienh muoz. Maaih ziex nyungc lai ga'naaiv la'maeng yaac jangx gaengh yietv taux naaiv jorm gouv duqv gaengh lorz duqv ga'dorngx an. La'maeng kuv hoz mienh muoz. Jorm nyei, la'jaaix, la'jaaix, deix la'jaaix aqv, la'jaaix aqv naaic. Jorm, mienh bouh jienv naaic hnyouv mienh aqv. Naaiv maaiz daaih. Yie buatc ndamv deix maiv lorqc. Ok lorqc, mienh gunv ndamv nzengc maah. Janx an duqv buangv haic, za'naaic kungx ga'nyiec nzengc mi'aqv. Loic nor maah. O, ih hnoi mienh muoz lai camv hoc. Haaix nyungc lai yaac maaih. Jangx longc lauh dongh naaiv mbuo dorh jienv mbiauh sen daaih dongh naaiv naaiv ninh mbuo mbiauh sen oc, da'nyangh jangx taux daaih. Camv hoc, lai camv gorngv nzangc nzangc nyei mienh muoz. Nyungc lai yaac maaih. Camv nyei, nyungc lai maaih dorng ndiev mienh, mienh muoz mangc ga'naaiv. Mangc ga'naaiv. Dorng ndiev nzengc mingh. Dorh mbiauh sen daaih oc. Dongh nauz, dongh nauz, อร่อย อร่อย oc. Dongh nauz mbuo tengx mienh muoz buov hung, maaih deix ninh mbuo mv longx oc. Nzuonx daaih heuc jiex haih sic mbuo daaih dorh haaix zei weih luangh zoux ziouv weih jaav goux liuz oc, nzuonx daaih haaix zei ndaam mienh dingh goux mienh kuv, naaiv se mv gorngv bienh baac kuv nzuonx daaih haaix zei faam lorngh nzuonx daaih naaiv haaix zei mv gorngv bienh. Zaangc maaih deix yiem mungv sing jienv bun deix nqi naaiv, nzuonx daaih maaih zei benx henv, maaih zei benx naanc, nzuonx daaih ziouc zoih dauh dauh maaih zei siou nqoi. Duqv dorh nziex jangx mbuo nyei nyungc naaiv yiem baav. Fin-muangz yienx naaic, tengx meih buov liuz hung aqv oc, deix meih nza'baengx nongx aqv. Ninh nza'baengx mbiex naaic. Nza'baengx mbiex. Maaih zei se siou nqoi baac, siou zoih bungx nongx, siou zoih biv wen, nzuonx daaih yiem dauh nzuonx daaih yiem mungv sing oc. Gorngv mbuox ninh lorh tengx ninh buov hung yiem haaix? Yiem Muoc Slie. O, ih hnoi dorh nyei fin-ziouv daaih naaiv buov hung nyungc saah? Duqv ninh, ninh maaih lamh mun ninh buov hung. Ok. Ok, naaiv duih zanc, duih zanc dauh naaiv saah? O, naaiv laengz zingh ninh bun jienv wuov donation daaih oc. Naaiv, ok. Naaiv dorh bun yie daaih duqv zipv nyei oc. Ok, laengz zingh oc. Yiem Sacramento. Feix haaix zei jaav zong yangh zei mv gorngv yangh ndorm, ih ndorm zingv daaih zei sipv ziangh mv zuoqc ziqc zuoqc zingv daaih maaih kuv cuotv bing mbing zunh yunh cuotv daaih zei fun-faqv naamh nyouz. Feix zeiz haaix zei ei zienh ei singx aqv, ei maaih Tin-Hungh cuotv daaih haaix zei mv gorngv zoux ziouv, ih hnoi ndaam nzoih mienh dingh gouv nzoih mienh kuv saav nzoih haaix dauh dauh mv bun maaih wuonh benx baengc, dauh dauh mv bun maaih zei benx naanc oc. Nzuonx daaih domh nzoih haaix zei mv gorngv heuc jiex daaih yietv haaix zei buv zuqc haaix zei heuc jiex daaih nyei. Laengz jiex daaih faam-zingh binv zuov nzuonx daaih haaix zei mv gorngv fun-faqv naamh nyouz mbenc maaih gong-daqv haaix zei mv gorngv hmei yienv. Mbenc maaih haaix zei 12 hmei yienv huaav daaih tin haaix zei mv gorngv Tin-Hungh huaav daaih cin yienv maanc yienv haaix zei benx fuqv maanc yienv benx loqc maanc yienv haaix zei cin cin yietc yienv maaih zei maaih doh yietc yienv maaih fuqv yietc yienv maaih zei mv gorngv maaih fingx yietc yienv maaih songx. Heuc jiex daaih yietv buv fuqv daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic buv fuqv daaih nyeic, heuc jiex daaih faam-zingh binv suv nzuonx daaih Tin-Hungh maaih zienh zueiz weic heuc jiex haaix zei mv gorngv haengh youh ziec ong buatc mouc ziec daav daaih wangv. Domh nzoih yiem naaiv CD County deic-ziouv jien mienh oc, nzuonx daaih yiem naaiv Linda deic-ziouv, nzuonx daaih domh nzoih haaix zei mv gorngv baeqc zeiv nyanc zinh feix baeqv gorngv jiu norqc, nzuonx daaih domh nzoih buv fuqv buv youc cuotv naaiv domh nzoih haaix zei ih ndorm maaih zipv domh nzoih jiex zipv, maaih wuic domh nzoih jiex wuic, jiex ninh jiex buix jiex liuc haaix zei mv gorngv ih hnoi 14 aqv, nzuonx daaih domh nzoih yiem naaiv taaih zanv dongc zanv domh nzoih haaix zei mbenc maaih gong-daqv haaix zei mv gorngv hmei yienv. Mbenc daaih bun yiem gin taux zaangc tamh yiemv, mbenc daaih haaix zei haengh sic dorh daaih fun-faqv naamh nyouz zuangx dorngh taaix weic buonv zouv jaa-fin naamh horngc nyouz horngh. Jaa-fin nzuonx daaih tim zouv ngoic zouv, jaa-fin yietc juangc njiec cie njiec maa dingh cie zepv ornx mbaih zienh naamh mbuangh mbuo mbenc daaih hmei yiemv ziouc daaih maaih yiemv dongh yiemv, maaih taam dongh taam, maaih sic dongh ndaam nzuonx daaih domh nzoih buv fuqv buv youc fanh cie jaax lamc mbaih zienh zueiz weic suv heuc jiex dangh youc daaih zuoqv, yiemv jiex dangh youc daaih zuoqv, dangh youc daaih coix. Ninh mbuo yiem naaiv buov hung mienh muoz. Zuqc yiem naaiv dorh jangv gaengh buov deix wuov. Mbenc gorx-daqv hnangv naaiv buov hung mienh muoz aac. Yie ndorm mingh taux daaih buov nyei. Liuz mv buov, dangh nzuonx maengx daaih buov. Meih haaix zeiz m'gorngv dimv nzoih, haaix zeiz m'gorngv hmei laangh. Dimv nzoih maaih fing, dimv nzoih maaih sokv, dimv nzoih maaih doz, haaix zeiz cin ninh, haaix zeiz dauh dauh maaih fuqv, dauh dauh maaih loz wuov. Ih hnoi Tin-Hungh 14 jaax zong njang ndorm aqv. Ziex nyunc nzuonx daaih domh nzoih simv cing wuov, domh nzoih simv cing wuov. Kaux benx daaih nyeic daaih zaah 10 fienx, kaux mangc njiec daaih lingh hungh wuov, ziux jaa hungh daaih 7 fienx daaih faah 10 fienx wuov, 7 fienx. Da'nyeic mienh muoz naaiv mbenc gorx-daaih hnangv baac. 7 fienx daaih faah 10 fienx wuov. Tin-Hungh ceix tiaux haaix nzoih oc. Ih hnoi ging-jiex meih mbuo juqv dauh haaix zeiz, haaix zeiz siec dauh, haaix zeiz hietc dauh, mengh hungh wuov nzuonx daaih, dorh hungh wuov nzuonx daaih, simv jiex wuov nzuonx daaih, laengz jiex bun faqv ndaamv youz. Ih hnoi nzuonx daaih bun fing bun sokv, bun fing bun doz, dauh dauh zipv fuqv zipv loc, haaix zeiz dauh dauh bun faqv, dauh dauh nzuonx daaih jangx zaangv korqv nzoih. Ih hnoi nzuonx daaih fuqv maaih loc, daaih yietv zipv nzoih daaih wuov. Dauh dauh maaih yiem hauv, tov hnoi dauh dauh maaih, dauh dauh maaih fuqv, dauh dauh maaih doz, haaix zeiz benx fing benx doz, tov hnoi dauh dauh maaih fuqv maaih loc wuov. Cin ninh maiv nqaatv, muoc ninh maiv ngorc, maaih yiem wuov, haaix zeiz dauh dauh wuov, maaih fuqv maaih loc wuov, maaih fing maaih sokv, dauh dauh bun fing, dauh dauh bun sokv, dauh dauh bun doz wuov. Ih hnoi maaih fing bun fing, maaih sokv bun sokv, bun nzoih fing sokv, nzuonx daaih maaih doz bun doz wuov, nzuonx daaih maaih doz bun doz, haaix zeiz bun nzoih fing sokv. Ih hnoi nzuonx daaih Tin-Hungh dimv zengx daaih yietv, bun zengx daaih nyeic wuov, daaih faam zingh binv fing jiex meih mbuo. Zuangx zienh zuangx singx heuc jiex daaih faam zingh binv bun nzoih wuov, hnoi hnoi bun faqv ndaamv youz, maaih yiem maaih saam wuov, heuc jiex wuov, jietv jiex hungh mbuo. Ih hnoi kuv fing mbuo maaih fing maaih doz wuov, nzuonx daaih bun fing bun sokv wuov. Ninh dorc duqv gorngv jienv. Nyanc jauv ndoqc camv haic mbuo lorh. Saeng-zong yaac jiex, nzipc zouv yaac yuonh wuov, juov ndongh maanc doic wuov. Nzuonx daaih sorc kuv yienh ding daic dauh ziux youc daic jaa houh houh daic naamh cin fitv biuv mienh daic dauh baengh orn wuov, dimv zengx daaih nzengc, dimv fing dimv sokv wuov, nzuonx daaih dimv fing dimv doz, dauh dauh benx fing, dauh dauh benx doz, heuc jiex daaih yietv, dimv zengx daaih nzengc, daaih faam zingh binv zoux, nzuonx daaih Tin-Hungh mbuo kuv fing mbuo nzuonx daaih dimv zengx wuov, zeiz hoz hnoi bun fuqv bun loc, hoz hnoi maaih fuqv maaih loc, bun jiex daaih nyeic, dimv jiex daaih nyeic, maaih fing bun fing, maaih sokv bun sokv, dimv fing dimv sokv, bun nzuonx daaih nyeic wuov, zeiz Tin-Hungh mbuo wuov, dimv zengx bun mbuo dauh dauh hoz hnoi gorngv waac buatc juov gorngv leih ziangh horngh mbuo mienh yaac bun jiex daaih faam, dimv jiex daaih faam zingh binv wuov, nzuonx daaih bun jiex daaih nyeic daaih faam zingh binv. Hoz hnoi haaix zeiz gorngv nzuonx daaih cietv zieqv mbuo wuov, ih hnoi cietv zieqv mbuo bun jiex wuov, nzuonx daaih haaix zeiz faam zingh binv. Maaih fing maaih doz, hoz hnoi benx fing benx doz. Buov youz zeih bun, buov youz zeih faqv, cuotv jien cuotv zeqv cuotv mengh cuotv hoc, haaix zeiz ninh gorngv hoz hnoi doz naamh, naamh yaac wangc, doz nyouz, nyouz yaac orn, haaix zeiz saeng-zong yaac jiex nzipc zouv zorc jien zorc nyaah fih sokv, ih hnoi jiu faqv. Cietv zieqv mbuo jiu fing jiu doz wuov, ih hnoi maaih haaix zeiz maaih fing maaih doz, jiu nzoih fing sokv, jiu nzoih fing doz, hoz hnoi bun meih mbuo dauh dauh haaix zeiz gorngv wuonv yaac mv dau, baengc yaac mv nyie, bun meih mbuo dauh dauh cing gitv, dauh dauh baengh orn wuov. Ih hnoi bun fing bun sokv, maaih fing maaih sokv, maaih fing maaih doz. Baby, duqv hmeiv aqv. Baby. Mbuoqc za'naaic guon nzengc wuov mienh lui-houx. Tin-Hungh nyei hnangv camv daic naaiv mbuo, mbuo O, mienh muoz, naaiv baan video se dorng nzengc mbuo naaiv maiv louh mienh muoz aac. Mangc naaiv dorng liuz mv duqv la'kuqv mingh muangx yie gorngv gouv mienh muoz. Gorngv jiex nziaauc oc. Eix duqv se muangx, eix duqv yaac samx baengh hnyouv mienh muoz. Naaiv video dorng nzengc mbuo naaiv lauh mbuo daaih aengx mingh mangc gaax nyei sieqv dorn ninh aengx daaux hnyouv beu horqc bung aqv. Bye bye oc mienh muoz aac.